Upper Hapjan ahavar rong throk arat atum pen puthot lamklar kipithu. Four lane atovarpi jasemet Section 5 lapen Section 2 along 3D list keklang aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum tangka kekhang pring aputhak pherangke amei kepha. Ingdeng kethom North East Media Cricket Championship Trophy along District Press Club of Karbi Anglong pen kechengsi kapathu along kehai. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Thare Sarnung Tarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Longkri hini adim along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesom lapen kangpupon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Lo kacharli henlo moi arbung pu areng kelok alam pen kejong ateng pen Nijang Karbi Anglong along Arkoi niphai ingkoi ra nerkep arni porphai kre-isi ra minute phlikep apor malom pen lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Nam Tarotupi, Longni adim, B Kangthir, Upper Tarotupi LP School, MD High School building lapen open stage Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesom. Labangso along puthot Bharat Janata Party asaihem Natun Hilani along BJP party amephum Prodip Ronghang arideng pen ingpupon. Adunthu Dongkamukam rongsopi along bus stand lapen ICDS mate Anganwadi building aphan sitame long-e kesom asai dengponthu. Labangso asai angdeng along MP Horen Sing Bey, MLA, EM lapen MAC pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Kedamtang Arkoi niphai ingkoi ra throk arni Vophong Timung arong arat atum pen pherangke amei kepadopon aputhak puthot rong throk arong asar lapen SGB atum lamklar kipiponthu. Arkoi niphai ingkoi ra nerkep arni Dhansiri constituency keparlo Upper Hapjan Prirangso Jorsing Phangcho arong along pherangke amei padoponthu. Bangso amei along rongpho arat pen kapachinipon atengke Rakesh Lekthe pu abangphu penle longle nangkethak nangkipi nangji abang kali. Ilitum arong tin arong aphanta Assam survey kevang ahutsi block chechorepsi block doreplo. Lasi non ningkan thomkep ra throksi aphitsi Lekthe arong a-area puke aron kalipin alamlo. Lake nelitum aphan pokpi pen nangkeberlo. Lasi pini penke anparke nelitum ahavar along kipi kepan abangke ingtonpon-iknon. Lapen nelitum aphan nangkelangplot asai abangke momota klempon-ik-edetsi kemeji. Khei hijan angbong kachinghon le pathelonang. Lapen kether kehap aputhak ke nanglitum angbong le charjudetnon. Nelitum amen nangjongpi-et nangnelo. Nelitum alongsi hakhi sabut akereng amatsi dolang. Lasi kether kehap alam akam ke kachingthur kachingri vang un-e pusi alanglitum pen pachinidun. Bangso along kachetongdun atum lake Khoya Sing Hanse, SGB Upper Daldali, Sekari Timung, SGB Upper Dilaji, Mojari Phangcho, Gaonbura, Langtuk Terang, Gaonbura, Noren Thapa, Gaonbura, Hemari Teron, Gaonbura, lapen penang an rong arat atum chetongdun. Jorsing Phangcho arong along pini rongpho throk arong asar atum pini ladak Rakesh Lekthe longle phelang kithi pu aphuthak. Lasi neli inut neli kisam arlo kedo arat atum ta do. Lasi neli isi ningduklo. Laso alongle phelang kithi kabor-i varet abangke chokche. Lasi patumi neli ingsamjin pen chingvai chingsai nangji pura neli ahin pen neli birta mane sithi kelup pado-iklo. Lasi lason nangthak along tin aphan alongle kithi kabor-i dam varet pu abangke neli ta neli ningduk kedo ason do-ikkoklo. Lasi neli ahin pen pini laso amei along ta neli laso alongle kithi kebor-i varet alam abang chingvai chingsai along ta neli ahin pen ta lasi nangchetongdun. Pen neli kisam ajo si Vophong Timung Sorkari Gaonbura area pu nangketar amatsi neli area arlo neli methang ta chechinisi neli ta pini laso amei along nangchetongdun. Lasi laso abangke chokche pusi neli ta penap ako puthot chingvai thu nanglang pura tumi neli chithi sitame pathon dam-iklo. Arong ke neli abangke Doldoli Ramsing Hanse arong pen. Loli Langtuk Terang arong alongle ta la alangtum asap nangparlo chetlo. Pen nelitum adim along amat ke nelitum ke non mata keklem adim amat ta dovek. Nempu philo adang ta do, asok akinar kadokave ta nonpu ta dolang sitame la alangtum laso adang anta alangtum non pan thudetlo. Lasi alangtum pulo nelitum methang alongle si nelitum kacheklem pusi kipulo. Sita alanglitum alongle tu putangte kothorsi nelitum arit asok aram kinar doronglo lahai ke. Alangtum ke mantu ne pen ladak nangklemkle pin alangtum ke. La non lahai kerosene pini alam karjulong pensi alangtum ke lahai pensi longle phelang kecherai pusi lahai ke kevang pusi neli abang mathadun labang ke. Lasi alanglitum ke ladak ke mantu ne pen nangklemkle pin ladak kevangve pin alangtum ke. Si asok kanar anta do nelitum adim ke, bikron ajo, arphek ajo anta do nelitum laso adim abangke. Pining de le nelitum klem kali, nelitum ke hako penta ningkan ningkan ho phisar phusar penta klembom, anpen lahai ahormu lahai ta dobom nelitum. Si neli lamthe abang la-ansi kang. Pu abangphu chudamtang tarik 26 arni Lamphrak ripi along ne je alang kipu abangke, alangli pu abangke lapu henlo, je ne madu alongle ta thithe pu. Sitame neli kipudam abangtum abangke thithe pu a, kosonsi thithelo alangli. Thilo. Alangthe athe non ta klangdaklo, ladak rong throk along, arong arat alongle si alang ke capture bomlo. Longle ONGC alongle nangpekpo pusi kaprek kaprek arat aphanta dak vang pen patta nangpipo lapen ke hem nang, bhitti nangpipo, longle nangpipo pu amen pen alangli pen an monit rek pen dak vanlo lapen ke alangli labangke put, neke Rakesh Lekthe ke madu alongle ta neli ke capture te thithe pu alang dak keningje abangke lake chokche. Athe thi theklonglo ladak, dak ke rong throk alongle ta thisi pini abangke nelitum press meet sitame hang nangkoklo lapen ke dak rong arat atum sitame do, je kali kalang sitame dak rong arat atum ta nangtonglo lapen ke dak sorkari gaonbura, rong asar chot pu kalang kali lake, sorkari gaonbura hoi pen dak bang rong throk chetong do lapen ke dak arong, arong lo he. Kedamtang 2010 pensi nelitum abangke alam labangso longle alam ke abangke dolo. Sitame lapu chingvaibom along along nelitum mei phasi chingvaipo, laho laso arni abangke nelitum choklo, pini arni pen ke nangso bangso alongle along nelitum lam ke nang-en un-edetlo pusi ho dak tai nelitum aphong aphong nelitum lamdon chetoklo, voiphit sitame alangli abangke puthot ako nangklem thuvai phakti. Alangliphan case sitame pabonlo, case pabon pen puthot alangtum sitame cross case nelitum aphan nangpi pen, nelitum aphan ta case pabonlo, lapen ako labangso aphi nelitum court along sitame chingvai chingsai pen rongber rongthak ilitum ke chibong charong-elo, hako ak pen ateng koson kedo ma kethak ma, labangso ateng ilitum chedo thunang, ilitum abangke la case abangke chepajun nang pusi ilitum abangke 2019 March 19 arni abangke ilitum aphan abangke alanglitum case abangke nangpajutlo, 2010 pensi labangso longle alam ke abang klanglo mati. Voiphit sitame ilitum sorkari gaonbura area lapen ke Vophong Timung area. Sorkari gaonbura ahoi adu isi alam aphuthak si dak chihili sailo. Voiphit sitame Vophong Timung gaonbura, sorkari gaonbura abangke nelitum aphan je NOC nangchipilo je, jate nangtum ke itum chibong sai nanglo, nelitum alongle kali lake, jitu chibong sai alongle kapuri an abangke nanglitum alongle pusi nelitum aphan ta isi dak NOC nangpilo, ala NOC abang lahenlo, voiphit lahenlo ho. Lahenlo ho, nanglitum paklang pun ta tame. Lapen ke Rakesh Lekthe nelitum aphan ladak lang kachakar karbo sai abangke chokchepi. Athe alang ke gaonbura kali. Nelitum dak lam doji, lam kedoji ave sitame nelitum ke Vophong Timung sorkari gaonbura pensi nelitum ke do nangji. Voiphit sitame alang kopilo Rakesh Lekthe komatlo, lake thangta kali gaonbura ma la. Lai sorkari gaonbura ma la, sorkari gaonbura kali. Voiphit sitame pi apotlo alangli, jong dak angbong si-okdun. Labangsi neli karjubang tung. Jongsi ahokpet nelitum labangso alongle ke Vophong Timung alongle pulo tangte Vophong Timung pensi sorkari gaonbura pensi nelitum labangso alam ke abangke nelitum si chingki thanpo. Pensi non ta laso chithi bomlo ko non halaso ta nelitum abangke neli abangke halaso ke harong chirum si dokok. Oke, non chevanglo, non abang ta ako lasonsi angring dobomlo, ako angring do kali non ke pu alanglitum arong pen ta pu kap-etlo. Abisi chonjetlo. Non hala Terang arong ta Hanse arong na lahai kap thukraklo. Ake lapusi alangli abangke lapusi longle kejorlo klembom ya. Nelitum ta theklonglo. Aphrang nelitum ta kanone dak kevang an tame theklonglo. Non alangli abangke lapusi klembom, klembom ajatlo. Lasi non ke, non ansi latum pu kepandam ta nelitum aphan la Rongni aphan ta nangpaduje. Khobor nangpipe nelitum aphan. Ta Phangcho arong aphan ta khobor pipe. Nelitum Teron arong aphan ta khobor nangpipe. এইটো লাল বাহাদুৰ থাপা, নেপালী বস্তি হয়। এইটো 2010 পৰা মানে ৰাকেশ লেকথেবিলাক যিটো মাটি কিবা কৰিছিলে, এইটো কথাই, মানে কাঢ়ি আছিলে। তেতিয়া এতিয়া আমাৰ বস্তি আমাৰ ছাইডত এৰি পেলাই এতিয়া যিটো এইখিনি দলদলি ছাইড গৈছে সিহঁতে, এইটো কথাই এতিয়া মই মিডিয়াক মানে কৈছে আৰু। এইটো মানে যিটো আগত হৈছে, কেছো হৈছে, এইটো তাত কেছ হৈ পেলাই মানে এতিয়া আমাৰ ছাইডতো কিবা মানে নৰ্মেল থাকিছে এতিয়া। সেইটো কাৰণে সিহঁতৰ হয় ক'লে সিহঁতে কৰিব পাৰে, এতিয়া সিহঁতৰ নহয়, এতিয়া বেলেগৰ এৰিয়াত সিহঁতে কিবা কৰি আছে। সেইটো কাৰণে মানে মোৰ ভাৱনাটো মানে সিহঁতক কয়, মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰা নিচিনা আৰু, এনেকা নকৰক, এনেকা হ'ব নালাগে। মানে চবে ইয়াতে, মই ইয়াতে সৰুৰ পৰা জন্ম হোৱা, ইয়াতে মোৰ বাবা, মোৰ কিবাবিলাকে চব ইয়াতে মানে Alangli along along arong arong dampo labang lapuson alongle thi dampo laso asai abangke alangli prapjin pen ington nangpo pusi neli ahin pen choninglo. Lapen ke nelitum alongle along thengmuke nangke-e lapen JCB nangpasu labang ta ington nangpo pusi neli alangliphan choningriklo. Hoi adoi alam pen kechether kechehap pen abangke chokche, lasi chingvai sar ingsamjin pen kechingvai abangsi keme. Lasi neli ahin pen abangke kehap atum aphan lason pensi longle phelang kithi bor-idetji pu abangke neli ahin pen abangke neli chedon un thekthe, lasi ingsamjin pen chingvai nang lapen kether kehap pini lason pen abangke madu aphan ta klemkledetsi kemeji. La neli ahin pen abang lasi choningriklo. Arong arong longle kithi ret mate kedokhol ret labang amthang jongjong aphan chot lake. Kejongsi rat aphan vangoi ladak. Athe lake amthang jongjong aphan chot. Athe lake longle chojor pensi alangke ahemtun chepangneng chot amonit labangke kadokave rat atum ta theklonglo. Arong isi arong dokhol lompo, chojorpo, isi arong dokhol lompo, chojorpo, labangke rat atum ta theklonglo, labangke rat aphan kachongthui kachobai labangke amthang jongjong ale aphan chot Rakesh Lekthe ke lake rat atum ta manghudun nangne. Le longle namdun pusitame labangke nelitum rong throk alongle pinakpo lake Rakesh Lekthe longle kali, nelitum rong throk arong chelangpet pen nelitum ke pek thekthe pusi nelitum rong arat tame cherailo, ako nelitum pek ta pek thekthe lake. Tarabasa along pini four lane atovarpi jasemet Section 5 lapen Section 2 along 3D list keklang arjiding klui aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum atangka kehang dunpring ajok alongle ahemphu mate beneficiary atum akesung dokoklo. Lasi nike bangbong Section 5 lapen Section 2 alongle anam Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum pen thangnat asai ta tengde pulote chesong nangkokpo pusi pini Land Owner Association atum pen pherangke atum angno pangdakpon. Pinpur me Section 3 lapen Section 4 along longle ahemphu atum thangnat akesung ave. Sita kopi apotsi Section 5 lapen Section 2 3D list klang-et aphi ta atangka abang kekhang pringma. Lasi prapjin pen kipiserakji aphan alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Kechengsi Krongpli atovar dak nangkeklem cheng abangke Section 3 lo. Section 3 tangdet pen Section 4, 5, 6 sonsi dambomlo, Section 2 son dambomlo. Lapen ladak arat atum sitame akam klembom pusitame thang pasiksak dunde pin pen lake longle ahemphu atum kadokave atum aphan sitame nelitum kechoro pon kangtum abangke thang pasiksak dunde pinlo. Sitame non laso pasiksak dunde pin pen pusitame nelitum kejong mate kipu pon kangtum abangke lalo. Non Section 2 pen Section 5 ke 3D keklang penang an arni dolo. Lasi laso aputhak Section 2 pen Section 5 aputhak chatwin pen longle kepho kepuri ponvek ahemtun atum aphan longle atangka abang kipi pon kepachatji aphansi nelitum council pusitame mate Revenue Department lo kadokave council atum aphan nelitum choningri ponlo. Athe ladak Section 2 pen Section 5 ke 3D keklang ajir ding hoilo. Lasi laso aputhak abangke Council atum sitame arsikjit pen, ardi do pen, laso arat atum aphan poisa kipi ponji aphan alanglitum tame chakving pen nangchingvai pipon nangpo. Abangphu bangphi atum aphan sitame kechonghongri pon kangtung abangke laso alamthe abang nanglitum aphan athengno tame nelitum ningje pon nangkokpo. Athe nelitum longle along homoi san ta nelitum jut un-elang. Komatme hem abangphu abangke amen, akesar amen ahut dokokpo, longle non opo asomar akai abang longle amen kechelari aphan kesung krung do. Komatme hem abangphu abangke longle amen nangledundedet ta do. Lasi laso homoisa abang nelitum non anta jut un-e pleng un-elang. Lasi laso homoisa along jongsi chatving pen nelitum chunpon nangji, longle hemphu atum nelitum longdap prang nangji pulote majok abangphu pusitame keklem kedam atum an aphan pasiksak dundedetji aphan nelitum ahin pen chonghongri ponlo. Kardom pon chingvai dunlinlo. Lasi dak council a-level along an abangke tangpon lorlo pusi alanglitum nelitum aphan nangchethan pon iklo. Lasi laso alam aputhak la 3D along amen nangkeklangdunde lapen 3A along amen nangkeklangdunde ahemtun atum do. Lasi laso abangphu atum sitame nelitum chingvai piponsi council angdeng an abangke tang-etlo pusi nelitum along tame report abang nangle. Lasi laso report along abangke nelitum la dak GM pu do ilitum along. Lasi laso GM along tame nelitum chatving pen alangli angsong angdeng an ko-an tong keklem pon kechat lone, mate koso angdeng along tong alangli keklem pon lone, laso alam aputhak abangke nelitum GM aphan non la nini arnisi angbong pen nelitum chatving pen alangli along pen, alangli along chetongdamsi laso alam aputhak puthot nelitum laso longle nangkeklangdundedet, amen nangkeklangdundedet ahemtun atum aphan nelitum pachini pon thuji. Sitame la council angdeng an abangke tang-etlo pusi nelitum along report. Section 2 pen section 5 along ni pho mate ni kep angbong pen tangka abang jongsi piponpe lang mate nangchingvai piponpe lang pulote nelitum belek kengkam tame Land Owner Association ahin pen kengkam tame chejor pon nangkok. Lalo, pini nanglitum pen media nangkephat pon nangkok alamthe ke. Ladak section 3 along mate section 4 along kadokave arat atum an sitame longle aputhak komatme kelongdundedet mate amen nangkepuridundedet atum jongsi dokok pulote nelitum committee along nangpachini ponlo, nelitum un an tame nangcherap nangchetodunji aphansi alanglitum aphan tame chonghongri ponlo. BJP Sarupathar Mondol Committee atum chepatirpi pen Vophong polling station angkang Singsing Rahem Thekup along pini arni kangsam porphai 2 apor malom pen mei kepadopon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Riso Singnar pen kachephemphu pon amei along mei kepha alamthe Bidya Sing Terang pensi pachini ponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, manpeng alohi aman Karbi Anglong District BJP klembang Ruby Rongpi, Shakti Kendra in-charge Nasing Ronghang, Andrew Rongphar, Sarupathar Mondol Mohila amephi Bina Rongpharpi, District Mohila klembangpi Kakrung Hansepi, Diphu Municipal Board Ward number 4 a Commissioner Sadhona Rongpipi, abarim Women's Chairperson Miniki Hansepi, Binu Tokbi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi tour program amei along ardi pidun. Kevangji MAC kilik ahut ning isivet pen klemdam lonang pu pen chenglok BJP asong kapangtangji aputhak lamthe jaiponsi mei mesen ingsamjin pen pachunpon. Abangke kecho ma kecho abangke sang abangke nang ta ronbom. Ronbomji lang. La dorde pupi abangke labang ta atovar ri pu nelitum. Atovar ribomlo. Halaso aphan neta atovar non ribom. Labang ta latum ningje pavi unangne. Non abangke BJP asorkar dokok ajoine abangke ilitum kavedet ahut. sodet ahut, konatlo chokha dampo, komatlo nangkelangpo, hala abang ke ningbi nangne. Non netum thek an ke anuttin aphan ta ne cherapdun. Thetan thetan akeso along cherapdunlo, asap usu keso me unchit akeso kechelang. Ha Diphu along tame neli pharmacy isi thikdet. Diphu vang ta neli dawai pidun. Bokajan ta pharmacy thikdet. Bana neke pharmacy along kalita to poisa isi ta neli cherapdunlo. Laso ajakong abang ke ilitum BJP asorkar ek nombor, dui nombor abang ke ruling party along kedodun long apot. Opposition alongsi dodun nangkok tang ma, pote ilitum lahei avarsai longlelo. Lasi non abang ke nangtum tha kami tha. Kopi apotsi non kevangji election. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri-ik tame. Dinamo phit puthot birta along vangthiklo. Deithor polling station keparlo Arkoi niphai 28 arni Deithor pen Arlong Chuhu kacheleng adolong kiru rai ajok ihum adumper ahir ingtangrak pen kachingkoi abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Dumper pen 3000 aita ta dolong kehat apor ahut menmen kiru rong rai ajok ahir ingtangrak pen chingkoilo. Dumper penang an kaheno dolo. Sita kopai keme ajok dumper kaparting abang thangthelang pusi birta ridunlo. Labangso dolong kiru rong rai ke aningkan to-anlo. Lapen aphrang penta henoremlo puta hadak arat atum pen ningje ringti. Non havar arat atum dolong kave ajok kedam kevang aphan kesung thektiklo. Lasi prapjin pen labangso adolong kaselam piji aphan local MAC Richard Tokbi aphan choningri lapen tovar cholang ringti. Kachingkoi adumper anumber AS 05 C 5885 pusi pangthekpon. Rat atum pen non amat tongthekthelang aphrang aphan temporary adolong sita nangselam vektha puta havar arat atum pen kachiningri pado. Guwahati Judges pathu aklam along karlitang Rajmodi Nunisa amen pen ingdeng kethom North East Media Cricket Championship Trophy kechengsi angdeng kapathu along District Press Club of Karbi Anglong atum chepahaidunsi puthot angdeng kapathudunji aphan adim chepalongdun. Karbi Anglong apharman chepatedunsi pini NKTV News Channel atum pen District Press Club of Karbi Anglong atum angbong pathuponlo. NKTV News Channel aterang atum thengpaprangsi over 20 pen run 141 an chepalonglo. Laso along District Press Club of Karbi Anglong aterang atum kachepaduk lapen kethek muchot ajok wicket throksi pen chepahaiponlo. Lasosi penap kapathuponji lake District Press Club of Karbi Anglong lapen News Time Assam angbongsi pathuponthupo. Pini kapathu along run ke-ongnei lake District Press Club of Karbi Anglong aterang along pen Mirdul Rongpi henlo lapen alanglisi Man of the Match anong-e chepalongponlo. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.